Teungku Buloh bak dayah lôn, lapan uroe dayah, tujoh uroe geuklik, nyoe klik, ipiôh klik teungeut. Teuka gét hék, teungeut lé siat. Adeuh dah teungeut lam bilék hai, hiôi keu hai rumpok woe. Imé dah rata sagoe, dah bak jaroe wie, kosmos bak jaroe uneuen, bantai bak keuieng. Tanyong lé awak nyoe, ho keuneuk jak Buloh, kunak woe. Ma pakon kadang lé inoe hana kawoe goe, hana kutuho woe. Hana kutuho rot, ho rot woe. Tujoh uroe. Rupanya mak i gampông mantong teuingat that keu jih, aneuk manyak geuh dio. I gampông pih hana pat peutheun lé. Maka droe-droe neuhai adik-adik nyang na di sinoe, bék tapike lé geutanyoe ban ka yatim teuh hana jadeh jeuet keu ureuëng. Lôn nyoe nyang duek ikeue ureuëng droeneuh, lôn yatim. Awai yatim lôn. Imam Syafi'i aneuk yatim, ék malém tanyoe. Meunyo hana malém tanyoe, hana malém Imam Syafi'i jeuet. Imam Syafi'i neujak beuet, usia gobnyan cukup manyak. Hana geuintat beuet lé mak, hana geuintat beuet lé mak nyan. Neutitip lé mak, karena jiôh that di ho nanggroe Baghdad geujak beuet Imam Syafi'i. Geutitip ureuëng meukat-meukat dari Baghdad jak u Meukah. Geuwasiet lé mak Imam Syafi'i, meunyo hana malém bék kawoe. Meunyo kawoe han kutueng, meunyo ka maté lôn, kah gohlom malém, manyét lôn itanom lé gob. Uroe kiamat neuk tameurumpok dua di sinoe. Terpaksa, Imam Syafi'i neujak beuet memaksa keadaan. Watée phon-phon takai terpaksa, watée dudoe beliau berhasil dan diakui oleh dunia. Imam Bukhari, Imam Bukhari nyang kitab gobnyan menjadi rujukan para mujtahid. Kitab Sahih Bukhari, meunan cit Imam Muslim, beliau itu anak yatim, hidup dalam keluarga miskin. Belajar saja tidak ada alat tulis, hana kitab. Beliau mengandalkan hafalan. Allah Ta'ala memberikan kemudahan kepada gobnyan. Maka gobnyan jareueng that geuteumuléh. Nyang na cara gobnyan jak beuet, apapun yang beliau dengar daripada guru, beliau tetap hafal. Ratusan ribée hadis Rasulullah na dalam ulée gobnyan. Siapa beliau? Anak yatim. Nak keujeuet maén-maén ni, bék kawét-wét, jai that habéh péng ka. Kamoe hana nyang ka kamoe peuhabéh. Nyang ka kamoe peuhabéh keu awak droe ka hana kamoe bayeue. Termasuk terkadang-kadang awak droe keuneuk geujok uang jajan ala kadar, kadang até na péng. Nyatanya hana payah bayeue nyan. Desya awak droe keumiet hana malém. Kamoe meupeutang ata nyan keu awak kah. Kiban cara kamoe bayeue, Abiya? Péng droeneuh, péng ureuëng droeneuh nyang ka neupeuhabéh keu kamoe, kiban cara kamoe bayeue? Cara bayeue tok saboh. Meuhana uroe kiamat kupreh keu singoh. Hei deh. Deh tapeutupat urusan nyan ngon Allah Taala. Cara bayeue beujeuet ka seumeubeuet. Kawoe kah inoe gampông, kapeubeuet aneuk yatim laén, kamoe hana lé ka meuninggai. Bak adat kamoe, kamoe woe bak Allah Taala. Tetapi kami tidak akan pernah tenang di alam barzakh. Meunyoe awak droe keuh kaplueng inoe bak dayah nyoe, lôn pribadi akan kutuntut awak droe keuh teungoh uroe kiamat. Kutunyok dikeue Allah Taala, "Ya Allah, jih tukang peuhabéh breueh lôn, lheueh ipajoh bu lôn, ibeudôh iwoe gampông hana item seumeubeuet." Tamong nuraka keuh teungoh. Oi, ka, hana ka teuoh meutatanya. Alah, peue geupeugah nyan? Droe sabab ka pike droe ka namiet. Singoh neuk brat rayeuk masalah uroe kiamat. Cara bayeue pangkai nyang ka lheueh kamoe jok. Nyoe kamoe nyoe ka hana ka teupeue lé awak droe keu teungoh malam gohlom kamoe éh. Nyan diabi nyoe dayah. Jeuet uroe singoh awak kah hana pat eungkot lom. Nyan poh 3 malam gohlom geuéh. Mantong geupeudeb api geukalon, soe nyang keuneuk teulipon han geuneuk jeuet teungoh malam. Tapi laporan hana lé kah bak dapu. Lôn, lôn tu'oh, karena udeb lôn juga lagée udeb gobnyan. Terpahami dalam pikiran teuh, dalam ingatan teuh. Meunan cit lagée geutanyoe dalam rumoh tangga. Watée geulapor lé mak aneuk miet, "Hai ayah, hai hana lé miet makan." Poh padum geupeugah hana lé miet makan? Poh 12 malam. Bak soe tanyoe mita péng hana. Di kamoe lagée nyoe cit. Kamoe kalon HP nyang teuh nyang mantong online. Kadang-kadang kamoe seutôt Facebook teuh teungoh malam, soe nyang mantong udeb HP. Kamoe buka WA, kamoe kalon teuh nyang mantong na hu lampu ijo bak HP. Nyang na ngon bak HP kamoe. Teungoh malam kamoe teulipon, kamoe lakée meu'ah, mengganggu tapeugah. Dudoe geutanyong, "Putra na masalah, Bi, putra na masalah, Bi?" Kamoe peugah, dudoe geukheun, "Na, mudah bak lôn bacut, meukeue saboh tumpôk na, neukirém nomor rekening." Kamoe kirém. Teungoh malam kamoe hue jéleng. Nyang keujeuet hana kamoe yue hue jéleng bak droe. Bék kamita-mita seumangat. Hana tayue ata nyan. Kateurimong mantong inoe ka beuet lagée mungken. Kitab hana geujok, hana ija krong geumita, hana bajée geubloe. Nyang tapeureulée tameudoa nyoe, nyoe hana mungken lôn atô sidroe-droe ureuëng nyang sering jak-jak keunoe. Meudoalah keupada siapa-siapa nyang ka lheueh geubantu geutanyoe bak tajak beuet nyoe. Beuneupeumudah urusan geuhnyan lé Allah, ngat jeuet gak saweue geutanyoe bak masa-masa nyang akan datang. Nyan sagai harapan. Meunyoe aneuk bayeue ata kamoe, seumeubeuet ingat. Kawoe u gampông, kapeubeuet aneuk miet laén lagée kamoe peubeuet awak droe. Keubék le, bék ramé lagée ramé nyoe, 10 droe dah. Mita aneuk yatim laén 10 droe, puwoe sajan droe keuh, kabi bu awaknyan lagée kamoe bi bu awak droe keuh, peubeuet awaknyan lagée kamoe peubeuet awak droe keuh. Itulah cara membayar kebaikan nyang ka kamoe bi keupada awak droe. Hana pre nyan. Dayah nyoe hana pre. Dan ilôn juga na lôn kirém-kirém ureuëng keunoe. Meunyoe aneuk inong nyang yatim geutelepon lé keuluwarga ataupun di intat u Jeunieb, sering lôn kirém keunoe. Beukon, idéh hana teumpat aneuk inong. Malinoe na teumpat aneuk inong, ada hana hom ya pi ka geuteurimong nyoe. Pat geubri, wallahu a'lam. Hai rumoh pih hana pat éh, nyang keujeuet bék jak-jak keunoe tanyong pat bilék. Hai dai hinan teubalée, hai pulang, hai puléh. Meuhai éh nyak woe gampông. Ya éh bajée mujaga lagée biasa. Kita jangan banyak nuntut. Alhamdulillah, syukur.